Amado telespectadores, ser o Rádio Vintes, FM, a torcida ida, ba a minha saudação, para ti não foi ninguém, para malu ser roto. Hoje é o Padre Domingos Soares e o programa HABURAS VIDA ESPIRITUÁL. Hoje é noi a muito sair de Macá, para uma cara que baita, hoje festa Natal ninguém. Nebe maka foi em Liu Dadão, homos, ou em Sama, que tabele, halau e tanimores fom e retinam fom dané. Natal, nebe maka que foi em Liu Dadão, husi que ela sai da baita, sinal do mimbot maroma knian. Nema que celebra e a Jesus ninha moris e loron ronolo recém Lima. E tu ir falar mais a festa ser selo que neve mas calo te vele reflete na fate hanu na fate niha sinal dominian neve mas catudo husi presépio presépio neve ha futa ho ahioan sinal neve catak maroma que foi esperança beita catak ita vele na bilan fali ita vele sai fali ama fong mas be ho Jesus neve mas ca mai halo amba mane. E há presépio rássico, convida a Baita a refletir que o domínio maroma que nem há tudo o si, nem o ano bem mais morre se está na leite. Baihira que Jesus morre, já anjo ser hanano. Glória para maroma que leite nasce, para paz e rei clara, bem mais ser a benai a domínio. Sinal de tan e há Natal, né, maca, e tá, halo bem bem, aí hum. Aí um Natal ninguém, a árvore de Natal. Nebemos a tudo baita, maroma que nebemos a cara que te buras na fatin, o Espírito Santo. E sinal icus maca fitun. Nebemaca mai dada dalam baita, nebe husi igreja. Nebe halau ita tubele, sente catequita laus lau mesak. Mai be maroma que ne fitun, igreja, acompanha na fatin ita. Na dunia agora ita prepara, ita celebra ia domingo ne mai loron batismo Jesus ninian. Batismo maka graça bot ne be mak maro mak foba ita husi Natal. Jesus ne be mai haloam ba ema nia mai atu hatame ita fila fali ia maro mak ne familia liu husi sacramento, liu husi sacramento batismo. E no modo que está a ter reflexão e terrona o Evangelho com o batismo ninian. Nebe foti husi Marcos, capítulo ida, versículo hito, to sanolo recenida. Nia João Batista, haklak no de dehan. Tu ir hau, sei to mai, ida nebe makas liu hau. Hau la soia tu hakru, kodi kore nia sandália Stalin. Hau srani imi ho be, mai be nia se srani imi, o Espírito Santo. E agora, em Iracne Duni, mas Jesus mai husi Nazaré Galileia nian, hodi simo batismo husi João e Jordão. O Ahira nia sai husi be, e mahare queres la leha na cloque. No Espírito, anessa mano falurida, tumba nia leten. Husi la lehan lia ida dehan, o hau nio andoben, hau haxolok teptevis iha o. Graça batismo nian. Maluxira, vaihira maka ita la contiha graça maroma knian hu tamba sala original. Ita precisa retan fila fali graça ne. E graça ne mai husi batismo. E batismo ne be maka ita hare keresona husi maroma knini hakarak baita ne hakeres natal kalan. Anes no hindihan naroma ne be musu. Batismo ne marca ulu ko sinal na roman lilin nebe maka ma, iha dumi iha misa loron 25 niniane kolia kon ba na roman nebe mai hudi sobu na kukun ida ne presença ma roma k padre ninian e presepe ne lara nebe tare Jesus ko so kwan ma roma k filho nebe maka haluam ba ema ba mai muri sitenelet depois aí um Natal ninha não sou indígena, nebe maca maroma que espírito sa. Nedo ninha Natal rasik, ita hare ona, o insama maroma hakarak duni, prepara ita husi simplicidade.
losu si buat bobot ka mai be fila fali ba iha inisiu hahu ita ni maroma kine plan bahakia kita ne makita tama fali iha presepio ne hudi hamutu ko igreja ne akompanya na fatinita hudi laboin hudi tat muris ta tenk senti teni dignidade strani ninian Oras nei mundo é ma ladun hanu in kona ba religião. Hanu in religião ne hanu san boatida ne vema ka foro externo, ka privado, ka mai be lai. Itene precisa duni. Ba itene dignidade nu dar ema, itene dignidade ba hira, ita ha tudo itanian nu dar maroma knioan. Ilas maroma knian, la latak maroma knian, ho halau itene muris ba maroma nuder dala nebe ukunitania aninian nidunitania dignidade ne maka iterona ia evangelho nebe makoi leda down bahira maka jesus sai husibe lianida den o haunion doben hau hak solok tebezi hao iteni dignidade de nebe maka maroma kolia ba jesus dignidade ne kolia ba ita hututu bahira ita simu batismo Ita tama iha maroma kininya familia. Ita tama iha hola parte fal iha natureza maroma kininya. Maroma diham ba ite didak bahir ita strani. O hau nyuan doben. Hau hak solok tebe so o. Ida ne hatu husai da husi serimoni batismu nian rasik. Ita simu mina katekumenus nebe maka am lulik tau hitan hirusmatan. Ne atu futi ita ba nai lulik katak ilas maroma kininya filafali. Be batismo ne be maka fakar vite iteni ulun. Ne futi ita ba profeta, lalatak, maroma kninian. Itu irfali, ita sai liurai husi mina krisma. Ne duni bahira maka ita simu tiona batismo, ita sai maroma knioan dobe nene, bahira ita tama filafali, iha maroma kni familia, hanesti tanu inkari kona ba oan ne be halai husi uma. Nebe maka aman fo fali hatais, sandalias ho kadeli. Tanto futi fila fali nia, ba dignidade nebe maroma kni oani nia, na ilulik profeta no livrai. Ida nema ki tren ki reflete hanui, kata kita tama hitinan fo une, laus tama nsema baibai no na. Maibe tamba batismo, ita tama hitinan fo une, ho dignidade be maroma kni oani nia. Mai beba buat serne hut ita precisa haklea na fatin. Selai ita halo festa ida Natal rame-rame buat tutu tinandane halo petasan ka fogo de artifício makas de tebe la ten ita gastosan hira. Ita badu ni misa balu ke talabatan mai be importante sai de tatam hetinan fone ho Jesus i ho ita ni dignidade strani ninian. Então ita bele muda muda mundo e dané, tinha dané bem precisa ter tebe se tatu lá boin, nem a carta halau e tenho muris e tinha um fundo dané, e te carmete na fati, mas boa dané bem maroma futi ou na bem tenho dinheiro da estranha, mas vei te mos buka tu bele halau e tenho muris e bem a carta tu ir crer assim no dal ninha, buka muris e a comunhão, muris a participação missão, tamo problemas dané bem a carta se enfrenta na fati se barak te tebes Mas bem bem ita lá o maroma que negraça, ita se lá halo batida. E maroma que mais reto negraça bem ita, bolo ane ita participa, e só com o sacramento sira ita bem reta na fata em força, então ita tina ne vema que ita deseja ba malu, tina rihun rua nolo resin hatne, bem sai tina ne vema que solok duni, hakmatek duni, oi selo ita marca passo na fata em helde. E bem hir ita marca passo na fata em helde, ita lá hakmatek, ita lá hak solok. Diak maluk sira hutu, Dene maka lia meno ma maluk sira tu ita bele reflete na fatin karmiti ba itania kompromiso, itania juramento iha loron batismo. Hakrib Satanás firma romak. Tinam fung manek ba maluk sira hutu.